Sawalli, a yi kpiɛɣilana maa Dagbani maa, ninkura n-yɛri bɛ yɛtɔɣa ni waa ni tooi wari kpakpali yiŋa ka bɛ na yɛn nyari yuŋ pay ya. Chaŋkuna ŋɔ ba soli ni. Kunduna ŋɔ ba soli ni. Tiŋ maa ni waɣa mahim vali ba, ɛnfa mi hu. Zuɣu ʒe n-viɛri nyiŋgoli, zolɔɣu ŋun bɔri yom ka bɛ n-kpaɣili marigira, kamani lahi yɛn yɛla ni bua ŋun yuli ʒem o maŋ ŋun ŋubiri li, din bahindiri o shɛm, ka di ʒiya ni a ni yɛn wumsir o mi ka bia la, din ŋuna kɔhi lu paaga, ku wum laamba noli, dini n-ti su nachimba guuri ka woligu gbabiri. Naɣiso ti ku ti ti gbubi zuŋɔ zaa, naɣiso ti yɛn nyɛ so. Dagbamba yɛriya ni saɣiri dɔni ti paai dikpuni. Bɛ daa bela galagala ni ka bɛ wolim ba je. Zuŋɔ bɛ kpuɣi napɔŋ kpe chihili yili bom ma, ashee ni o yi pari ti yaɣi o mini o yaannim kɔba m-bala. Chihili yili bi labi yɛli kura. Nachimba bi mi ka tum birigi chihili yili tiŋgbana. Din ŋuna yɛla bahigu ka ti kpalim yuuna. N yɛn zaŋla a jilima ti a ka yɛl a, a nya a kparibu maa bi kpa bɛ ni ku kpa shɛli. Yi tum birigi tiŋgban shɛl la, yɛn labi ti yi chihili maa. Ka so ti mali lala ka daa pun niŋ ka ti chaŋ ti kpe mɔri ni chaana yɛ tuunsi ni din A nyirigi ka n wuriti la, buɣusuŋ kpahili bela. A jaana dapali ni daa zaŋ a bɔri mahi dapali ti puli la, ti ni doli li kanna, a shili ti dɔnila di nyaaŋa. Di zaa be sinii maa ni. A nyini mana zali zali ka a yi sirili, a nya zuŋɔ ni ku naai yi palibu. A bi sɔɣi dabiɛm. Waa! Miau! Chihili yili 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni di zaɣ bobili maa be Nasara Production ka mali bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni Ashi Jumai be Ataya Base Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam Chihili yili 3 and 4.